Swikoxo swa leswaku maphorisa ya tsandzekile ku tirha na madzolonga na ku phanga leswi a swi ri kona eKwaZulu-Natal na Gauteng i mhaka leyi nga twiwa hi khomixini ko hlaya. Va xiyenge xa mabindzu eDurban na Pietermaritzburg na vona va nyike vumbhoni lebyi fanaka. Va byele khomixini leswaku va kume vuxokoxoko bya leswaku maphorisa ya byeriwe ku tlhelela endzhaku. Hambiswiritano, Bheki Cele u bakanyele etlhelo swikoxo leswi naswona a sungula ku byela khomixini leswaku va sungule ku nuhetela khombo loko ku ve na xileriso xa leswaku khale ka President Jacob Zuma a khomiwa. U ri leswi swi tano tanihileswi va kombisa ku vilela a va dzime mitsonga ehandle ka kaya ra Zuma eNkandla ku sivela ku khomiwa ka yena. Cele u byele khomixini leswaku u kume vuxokoxoko bya ku 70 wa vakombisa ku vilela a va hlomile naswona van'wana a va balesela emoyeni. There I wanted to go close and at least to be at Eshowe. I was warned, not by the government structures, that please don't come close to there. Somebody gave me the information that there were about 70 people who were armed there, who were going to be mixed with the crowd, and they might be dangerous. U tlhele a byela khomixini leswi nga humelela ku hetelela Zuma a tinyiketa ekhotsweni ra Escort eKwaZulu-Natal. Holobye Cele u tlhele a sirhelela ku va khomixinara wa maphorisa wa KwaZulu-Natal Nhlanhla Mkhwanazi a nyikiwe nkarhi wa ku ya pfuna ku hletela nsati wa yena loyi a ha ku veleka n'wana hi nkarhi wa madzolonga. Mkhwanazi u soriwe ngopfu endzhaku ka vumbhoni kusuka eka timbhoni tin'wana bya leswaku u ye eka nkarhi wo wisa hi nkarhi wa madzolonga. Ntshamo wu ya emahlweni.